hotu sei sente triste no kontente. La iha moris ida ba moris rohan-laek. La iha fatin ida mós ba ema hotu atu moris ba moris rohan-laek. Ida ne'ebé sei iha fatin ba moris rohan-laek iha mundu, ne'e mak domin, karidade no hatene atu agradese. Moris kiak la sukat de'it ho rikusoin. Moris kiak bele signifika laran di'ak. Ema ida nia moris bele sai lisaun ne'ebé folin ba ema seluk. La'ós de'it ema ne'ebé hetan susesu bele fó konsellu ba ema nia kbiit-laek. Maibé ema kbiit-laek nia liafuan mós bele sai konsellu di'ak iha sira-nia moris. Aman, tiu, avó Domingos dos Santos, idade 60, sai hanesan aman ba oan na'in-hitu, sai hanesan mós mane faluk dezde feen kaben mate. Husik hela nia oan sira iha tinan 29. Naturalidade husi Laclubar no agora hela iha Postu Administrativu Cristo Rei, Suku Kamea, Aldeia Kamea. Domingos dos Santos, Ana Pultang. Hela Laclubar. Sin, mai iha ne'e tahun 81. 81. Tempu ne'e ferik-oan mate, ya, 2009, ya. Ya. 2019. Nah. Depois, husik hela mane rua mak hela ho ha'u. Tempu ne'e ha'u lori ha'u-nia moris, peneira oan rai-henek, tesi oan ai, mak tangga sira ba eskola, loroloron nian, hahemu. Na'in-hitu, feto mane fila, hela feto rua, mane rua. Feto rua ne'e uma-kain hotu ona, hela mane ki'ik, uma-kain hotu ona, hela mane oan ki'ik rua ne'e mak ha'u nafatin. Nia hanesan mate urjente de'it. Dadeer-saan sei fase terrena, dadeer-saan fase terrena hotu, meiudia mai, te'in ba han hotu tiha, to'o fali tuku 2 nia matan tuku toba, kesan setuan, to'o tuku 3 nia komesa iis boot sa'e. Iis boot sa'e, me'ar, me'ar, me'ar. Nune'e to'o tuku 4, tuku 4 balu nia hamena dehan, agora ó haree labarik na'in hira didi'ak, tanba ha'u agora labele tan. Anu, di bosok, tebes ne'e. Tebes ne'e. Kar putun lima ne'e, buta-buta ne'e iis ne'e mak halai maka'as. Kalau dia labarik ne'e, iis halai hela. Maka'as. Kaya, ne'e, halai maka'as, ne'e ne'e, ne'e. To'o lakon de'it. Husik atu ne'e, husik ne'e iis ona. Hatene, no, iha sorin ne'ebá, ami sei hela. Lori mai mak tau fali uma, ami hakiak nia uma iha ne'e. Ne'e mak folu fali família sira-nian iha Comoro ne'ebá, oan sira mai hotu, be nia matebian nia sira mai hotu, mai persita, loos. Yang dia loos, buat destinu kalau nian. Agora nia moras, ita hatene moras. Nia la iha, han dia, kemudian derrepente, dehan husik iis ne'e ita salu, ne'e buat ne'e destinu hotu. Ne'e halo de'it, na'an sira mai, oleh halo de'it. Tinan barak ona hamahan an iha kubu ki'ik ne'e. Hamutuk ho nia oan na'in-rua, hodi aguenta moris loron naruk ne'ebé sei mai. Pasiénsia ha'u tenke, dadeer tenke, hanesan halo ona hahán ruma tau sei rua, ha'u sai ba buka ai. Buka ai, mai tau hamutuk fali. Depois la'o, hanesan la'o sai ba, mak maluk sira husu ke hulu ai. Yang tau, yang lori ba fatin hetan 2 dolar. Kira-kira 2 dolar por sen. Mai hanesan ajuda de'it uma laran nian, uma laran nian. Moris kbiit-laek la sai difikuldade no kestaun ba família. Hakarak fahe tutan ba ita hotu katak moris ne'e hatene agradese no fahe buat ne'ebé mak ita iha ba ema seluk. Nia riku ka kiak, moris kontente ka triste, ne'e hola parte ba jornada moris mundu nian. Família sai mahon no fatin atu hato'o Aman Domingos dos Santos nia susar no terus. Realidade moris ne'ebé iha ona emosaun ne'ebé família ne'e sente, labele atu fahe ba ema seluk. Ho forsa ne'ebé nia iha hodi halo servisu no bele hetan netik osan rahun balun bele sustenta nia moris. Hamoos toos la'o servisu ne'ebé ema hotu hakarak, maibé situasaun no tempu mak obriga. Família sira bolu hanesan bá halo hanesan ne'e toos, pasiénsia atu tenke bá. Loron ida sira hanesan fó maluk, hanoin di'ak, fó netik lima real, la tau fó oan dua hanesan simu. Tanba ita la akan tempu tan ne'e. Defende ema manán fó de'it. Nia hanesan hodi halo oan mina oan, ho hanesan kafé oan hanesan ida. Depois se liu, hola de'it kos hanesan kilu ida rua, aguenta fali. Aguenta. Ne'e, tenke, hanesan, ita iha to'os oan, aguenta ferin oan hanesan. Tenke, pasti oan tenke han ita ferin oan. Lokraik mak hetan netik kos kilu rua, entaun la, han lai. Lori ferin mak aguenta. La ferin hodi oan hanesan. Tapi ne'e pasti tanba hori tu moris suru-suru lai. Tenke lori sira ne'e aguenta. Atu halo sira naran aguenta ohin loron labele, ita labele hamlaha lori. Ita tau, ita hanoin ita tempu ida tinan ida rua ita moras ne'e ita araska uitoan. Se ita di'ak hela de'it ne'e, ne'e ita tidak di'ak bele. Bele ajuda sira ba iha fatin. Aleinde Aman Domingos dos Santos halo servisu seluk hanesan suru rai-henek, hodi bele hola netik kaleen. Prosesu ne'ebé naruk rai hamutuk fasilidade hodi bele halo uma ne'ebé agora daudaun sira hela ba. Beniar, hanesan beniar henek ne'e. Ha'u hetan hanesan sumande hetan hanesan 20 dolar. Entaun atu hola tiha kaleen ne'e. Kaleen tahan 2 dolar, entaun tenke hola tiha tahan rua ida, ba ita lae tahan haat ida. Lima, 10 dolar tenke halai tuir ida-ne'e. Anu ne'e tau ta sinta jadi no uma ida. Entaun buka fali ai, tesi ona ai, tesi ai, harii ona. Konta ita lubun be, ita sebut ita simples, simples hela. Simples. Tanba ita idade ona uma sei la'o nafatin mós, ita sente ladún di'ak ida. Ne'e mak dehan pasiénsia, ne'e ita halo. Apa mere empotu maka usaha rasik. Halo, ne'e halo di'ak, ne'e tak pa, mahu, satan mahu bem. Loron manas, bem, bukan mau teknik. Hanoin tanba sira agora ne'e ita to'o be halo uma ida mós araska uitoan. Araska uitoan. Tanba buat hotu oras folin karan hotu. Ita halo uma ida atu di'ak, di'ak ne'e atu tahu uitoan, hanoin ba sei araska uitoan. Nah, ada yang pasiénsia, uma hanesan ne'e mós pasiénsia ita tenke aguenta hela. Ita agora Dili ne'e ita tenke buat hotu osan. Haree ba idade ne'ebé komesa avansadu ona, molok manu kokoreek, hafanu tilun, hadeer husi deskansa kalan nian Aman Domingos, ho nia oan hahú ba tesi ai. Hodi bele troka netik ba osan, sosa netik, foos mina hodi kasu netik kabun ba loron aban. Ne'e pasiénsia tenke tesi ai. Oh, tesi ai. Hasa'e buka ai, tenke lori ba família sira-ne'e, para ajuda hola netik 2 dolar ka. 2 dolar misalnya, mai tenke halai fali ba kios sira-ne'e, haknauk fali foos. Ne'e hanesan, hodi hanoin ba, hanesan, hola netik buat foos ruma ba ohin loron nian. aguenta sira. Ohin maka hola to'o kilo 2 ka kilo 4, entaun nia tenke halai to'o fali aban. Te aban ruma la hetan, te nia aguenta fali aban fali. Ne'e masa botet, ne'e osan la iha, bas lori ho ai de'it ona. Ba, se sai tiha, buka tiha maluk sira-ne'e, sira hola ai ka lae, kalau de'it ai osan la iha. Fó de'it, bas sira simu de'it ona. Simu de'it. Tanba diáriu ne'e ita halo to'os, sira todan. Buat hotu, lutu hotu ne'e. Halo hanesan foho ne'e be lutu lai. Ne'e animál ne'e barak lutu, bas sira halo to'os, lutu tenke hadulas. Ho idade ne'ebé ki'ik, obriga halo servisu uma laran no ajuda aman Domingos dos Santos ba tesi ai. Dadeer ajuda apá ba tesi ai, huru bee, basa bikan, te'in, meiudia, hariis ba eskola, fila lokraik mai, huru bee, te'in. Wainhira ami inan mate, ami triste tanba lakon ona inan ida di'ak. Hela aman ami. Maski ki'ik ho fuan garantidu hasoru moris no simu realidade ne'ebé sira sente. Hanesan sira rua husu osan ba apá, apá be fó netik, maksudnya iha mak apá fó ka, se apá la iha apá hatete ba sira. Ha'u hatete dehan osan iha fó ema ida 50 sen ka. Tau 40 sen ka, ne'e aguenta ba han eskola de'it. Han ka meiudia ba, osan ne'e, sai istirahat, hola es ruma, terus han de'it. La iha ne'e han de'it, han de'it pan. Tanba la iha ne'e, fó osan, meiudia han, ba eskola, haree ema nia bee ruma, lori de'it, hamrook, istirahat, hem de'it, aguenta de'it. Ne'e hal sira tuir de'it. Ne'e hanesan, ha'u tenke haruka mane oan hirak mak ba fase roupa, fase roupa. Ruma be fase ha'u-nia hotu dehan fase sasán, ba fase ruma iha bai, oras to'o ba eskola. Haree ba kondisaun família nian, la hamate sira-nia espíritu atu aprende eskola maski kondisaun ne'ebé la hanesan ho kolega sira seluk. Ba eskola mak tenke, ba tenke, labele nakar tanba tuir ita oras Dili, buat hotu osan. Ne'e la'o ba eskola labele nakar, la'o tenke eskola ba loos mai loos para sira. Tanba agora ne'e buat desastre barak. Be sira hanesan, sira kan la iha liu ona, hanesan la iha osan, entaun ha'u hatete sira pantau loos ona, han de'it. Ha'u ko'alia dehan pasiénsia, terus tenke fó ulun para aban-bainrua apá sei forte hanesan ne'e, ha'u sei tau matan ba imi. Aban-bainrua forsa la to'o ona, imi matenek uitoan iha tiha ona. Forsa kan idade sei kleur, halo 70 ka 80 leet, tau sei bele, sira sei eskola sei bele. Matenek uitoan sei, ne'e idade hanesan moras kan kona ita fraku, sira labele. Ne'e, buka rasik ne'e, buka matenek eskola. Kole, kole. Kole mai pasiénsia tenke usaha tanba ita oan. Tenke usaha. Loron di'ak ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an-sasán, rai, uma, karreta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál, 3311441, ou 786661111, ou ida dala tolu, no 74231111, ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Tusan selu tusan, ida-ne'e mak tradisaun, haree situasaun iha rai-laran hanesan lia mate ka lia moris, sai hanesan atividade kulturál no tane aas loos ema nia dignidade. Moris ho kondisaun ne'ebé Aman Domingos dos Santos hasoru, dala ruma obriga tenke bá debe ema seluk nia osan hodi bele oferese tuir nia forsa. Ne'e, kuandu lia hanesan maun-alin nian ka, hanesan lia mai karik, ne'e tenke naran osan sira-ne'e reserva hela, ne'e tau hela. Reserva tau hela. Tanba ema mai palas ne'e ba ita, ita mós tenke hanoin fali. Tau ne'e susar fali ita bele iha ka la iha mós, la iha mós tenke usaha husu maluk ne'e mak fó, mak fó, sira mak fó fali. Ajuda malu. Taka tiha ema maun-alin nia lian. Ne'e hanesan mai, ha'u, sira mai kaso liafuan dehan loron sira atu bá, atu to'o mós haluha bá, la to'o haluha bá. Tenke presente. Haree ba klima iha Timor-Leste ne'ebé sei muda tuir situasaun, wainhira tempu udan família ki'ik mós hetan inundasaun ba nia hela fatin. Situasaun obriga halo sira ta'uk no labele toba bainhira udan boot no anin boot. Bele sobu sira-nia hela fatin. Ida-ne'e mak realidade moris família ki'ik nia hasoru. Udan anin ita hanoin mai ne'e hanesan ita halo uma ne'e prega la metin, entaun nia sei loke kalen. Maibé ita lori ne'e air sira-ne'e ka, kesi tiha, kesi habit tiha fali, kesi ne'e la book ita. Loron nakfilak ba kalan, família ki'ik ne'e uza lilin de'it atu bele fó roman ba sira iha tempu kalan. Hanesan komunidade ne'ebé hela besik Aman Domingos dos Santos, haree ba atividade moris ne'ebé nia hasoru durante ne'e. Sira bele ajuda tuir kbiit ne'ebé mak sira iha. Pai nia moris loroloron mak hanesan ne'e. Nia moris loron tesi ai de'it. Ai mós ohin, loos ohin de'it, nia tesi ohin, ohin tun kedan ba fa'an lae. Paling loron rua, loron tolu, nia sei tau hamutuk, hamutuk loron rua, loron tolu, nia foin ba fa'an. Fa'an mós fa'an sak-na'ok, satu dolar, 2 dolar. Maibé bá hetan kedas 10, 20 la. Paling satu luar, luar ne'e han liu, han liu de'it. Uluk ne'e atividade iha ponte ne'ebá ne'e biasa peneira henek. Mas ne'e haree nia kondisaun, halo hanesan kala foti kanuru mós kala belu ona. Nia forsa la ona atu bá suru henek. Ne'ebé nia nunka mais bá. Atividade seluk mak ne'e, hanesan biasa haree henek, ai, biasa ema bolu nia bá ke'e hanesan posu, posu sira-ne'e, rai-kuak sira. Agora nia forsa la ona. Forsa la nia labele, ema labele bolu nia. Tanba haree hotu kondisaun nia, fíziku nia. Labarik rua fila mai, dadeer-saan ida bá eskola, lokraik ida, hanesan meiudia ida bá fali. Mas to'o dadeer tempu, hanesan iha domingu, ne'e tenke ser rakras sira rua para bá hotu ai. Bá hotu ai para mai hanesan hamutuk, hamutuk, iha estrada domingu, tersa mak lori fa'an. Loron rua tolu, tolu mak foin bá fa'an. Loron ida de'it labele. Husu mós ba parte kompetente ruma bele ajuda netik família kbiit-laek nian. Husu ba na'i-ulun sira, tau netik matan ba pai ne'ebé mak ne'e, ho nia oan na'in-rua hela ne'e. Husu ba na'i-ulun sira tau netik matan ba. Labele tuur ne'ebá nonook de'it. Tau matan ba ema ne'ebé mak hanesan kbiit-laek ne'e atu hala'o nia moris. Buat hotu mesak furak, se furak liu, bainhira ita koko atu hatene situasaun ekonomia no kondisaun sosiál ne'ebé halo ema balu tenke terus ba hamlaha no susar ba servisu atu sai atan ba ita-nia an rasik no halo karidade ba ema seluk. Se folin liu, murak mean no murak mutin. Triste uitoan, tanba be tiu ho alin sira-ne'e nia kondisaun hanesan ne'e, fatin hela hanesan ne'e, o loroloron ho buka ai-sunu ne'e, tiu. Buka ai-sunu, hodi fa'an fali, para bele buka ai-han, hanesan sosa netik foos ohin loron ne'e. Ha'u mós sente ba laran hanoin tebes tiu. Maibé hanoin tebes tiu ho alin sira, maibé ha'u-nia hanesan ami família, ha'u ho ha'u-nia família, ami-nia ajuda mak uitoan oan ne'e, tuir ami-nia kbiit de'it mak ami lori mai ne'e. Ha'u haree ona mós, tiu ho alin sira-nia kondisaun iha ne'e ladún, la'ós ladún, maibé la di'ak, ladún iha atu hela fatin la iha atu be sufisiente para atu hela. Ne'ebé ha'u sente ha'u mós husu ba maluk ruma, ou ema hanesan ema balu bele ajuda karik, ha'u mós hakarak husu para ajuda tiu ho nia oan sira-ne'e. Keta balu hanesan bele ajuda kalen ka hadi'a netik ninia uma oan sira-ne'e. Tanba ha'u ohin haree mós sira-nia fatin ida-ne'e, ai, koitadu tebetebes. Atu toba fatin, te'in fatin, atu ai-han tebes iha uma laran mós la iha. Ne'ebé ha'u sente ba ha'u laran triste loos. Maibé ha'u-nia ajuda, ha'u lori ajuda mak ida oan ne'e, tuir ami-nia kbiit, tuir ami família nia kbiit. Ne'e ga tiu. Ha'u rona hanesan tiu mós iha buat barak mak falta, hanesan ohin konta ne'e. Ne'e ha'u mós iha laran ne'e, ha'u sente tebes, ha'u dehan ha'u presiza ajuda duni. Ne'ebé ha'u sente ita la presiza hein riku lai. La presiza hein riku mak atu ajuda malu. Saida mak ita bele ajuda, ita bele fó ba ita-nia maluk mak bele presiza ita-nia tulun. Ne'ebé ha'u-nia mak ne'e de'it. Ha'u ajuda tuir ha'u-nia kbiit, ha'u mós la'ós ema riku ida. Ne'ebé hanesan ha'u-nia liafuan de'it, ita atu ajuda malu la hein riku mak atu ajuda malu. Ha'u-nia liafuan mak ne'e. Ne'e to'o tiu, tiu mak tenke forsa nafatin, ne'e ga? Ne'e alin sira mós hanesan. Eskola badinas, estuda badinas, ne'e ga? Ne'e ba, fó obrigadu ba Señora hanesan buat ida hanesan ohin loron to'o ona mai, hanesan ajuda ha'u-nia moris sira para loroloron nian, hanesan liafuan hanesan ne'e, ha'u fó obrigadu. Di'ak, di'ak. Maromak mós sei tulun nafatin tiu, para tiu bele forsa hodi hasoru moris ne'e, ne'e ya, tiu. Di'ak hela. Ema matenek-na'in sira hatene katak mundu ne'e kabuar, buat hotu iha nia tempu no mai mós ho nia tempu. Buka hatene nia prosesu no tau fiar ba ita-nia an rasik, atu sente terus no hamnasa iha loron balu. Hadomi prosesu, hadomi mós ita-nia dalan. Simu realidade no hatene atu agradese.